Aduh. Eha. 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 Siapa? Apa tadi geron siapa? Ya, tompel, tompel. Nye. Saya digerak agak begitu. Makanya bang, kalau lagi warasnya jangan ngayap mulu, ngayap kayak alap-alap. Ini mah ngayap mulu, ngayap ke sono mulu, ke sono si Leha mulu yang duber-uber. Kalau lagi begini, lo kan si Leha yang ngurusin, lo kan saya juga yang ngurusin, bukan si Leha. Ini mah jadi laki agak enak diem sekali di rumah, ngayap mulu, ngayap. Nih makan nih. Nafsu. Agak nafsu. Kenain nasi, jangan diturutin aja tuh perut, kenain nasi tuh, jangan sampai kosong. Buset, lah bukan begitu. Gimana? Makan. Makan nih. Lo orang makan diliatin aja. Ya, atau suapin. Suapin, suapin. Kalau kan mak udah tua-tua juga. Bang, bang. Laki punya bini dua, tetep aja bang. Kalau sakit lah bini-bini tua-tua juga yang ngurusin. Lo kan bini muda yang ngurusin. Bini muda mah timbang bisanya ngabisin banda. Bini tua yang ngurusin. Ah. Asal sehatnya sonoh mulu, sesehat sonoh mulu, sakit ngegeriang di rumah, diem-diem di rumah. Ini mah kagak pernah lu ngebantuin gua liatinnya. Bang, pengen senang mah gampang. Laki mah sama bini. Jangan goroh mulu sama bini. Kalau punya apa-apa jangan goroh. Ini mah dikit-dikit aja goroh, dikit-dikit goroh. Makanya abang agak senang hidupnya, agak senang belangsak mulu kan sama bini emang goroh mulu. Set, bisa mati, mati gua kalau begini mau mati. Mati segala mati diomongin, emang mati kagak kuat modal. Mati sekarang mah bang, biayanya mahal, belum tahlilan, belum udah kuburan, belum bayar yang haji. Kalau mati diomongin mati. Ini maaf. Koyo itu koyo, pakai koyo ngapa mengsong begitu bermengsong? Orang-orang yang bener. Kenapa? Napa, napa? Koyo pada mengsong begitu juga. Nih. Wah, ikan gesek gua geseng. Dulu, dulu, mau balik ikan gesek dulu. Makan itu dewek. Duh, atau gue bisa mati mangap kalau begini caranya mah nih. Si Ucup ngapain itu? Ada makanan, no. Wah, juragan keren bener itu. Jidatnya ada layar tancap. Emang lagi sakit kali? Ngomong aja lo, Jo. Juragan, itu makan. Jo, tuh gua nafsu. Lah emang apa? Ini. Nggak nafsu gua, lagi nggak nafsu makan. Kau udah, kagak nafsu mah. Ini beneran, Oka? Wah. Silakan. Air ada air. Nggak ada. Ganggu aja lu. Sakit aja galak banget. Wah, elah. Galak banget lu. Gua lagi ngeriangin. Hewan kan gua ngobrol aja lu. Lu atau mungkin lapar gua aja. Cek deh lu. Gua dihabisin. Aduh. Syok, kemot. Lu mau kemana, Dok? Mau pulang, Mot. Itu es, Dok. Rasa apa nih tuh es? Rasa jeruk. Oren. Jeruk. Ket, kagak percaya bener. Coba gue jajalin. Iya, Dok, rasa jeruk. Lah, habis ini. Lu sih nggak ngomong-ngomong, minumannya habis. Mendingan lu ke rumah Otompel. Gue baru kasih makan doang, belum kasih minum. Lu tadi gue lagi dibikinin minum. Yang bener lu? Bener. Ntar lu minum aja. Sono. Ya udah gua sono. Aduh, Mak. Aduh, Mak, aduh. Buset. Ngomong mah kagak nafsu makan. Nasi spring mentung apa tiris. Duh, tuh bukan gua tompel, bukan gua tompel, tompel bukan gua. So, kalau bukan abang lo kan memedi yang makan. Nih saya kejar susu nih, minum yang banyak biar cepet sembuh, biar cepet waras. Kalau udah waras mah no, nyari duit yang banyak no. Saya juga pengen kayak orang-orang muka saya mentereng pakai krim malam. Tuh, saya mau begawe dulu. Banyak banget gawean saya, bukan ngurusin abang doang. Gawean saya banyak. Tompel, tompel. Duh, jadi orang sing caprak aja lu mah. Duh, aduh gua pengen kencing. Ah, ini kali ini susunya si Kemot nih yang dia kagak minum nih. Cet, deh lu. Yuh, atuh gentong kuburan. Atuh ngapa susu gua lu minum? Lah, Lah lagi. Wah, gua lu. Tuh. Yo, Dok, sialan lu, Dok. Woi, Dok, jangan lari lu, Dok. Dok, hei. Ginjat lu. Yo, atau lu mau kemana lu, Dok? Oh, lu. Ampun juragan. Mau gede lu. Duh, atuh kenapa lu? Susu gua lu minum. Oh, disuruh si Kemot. Tuh, tuh gua lagi meriangin lu. Lu mau aja deh gua goreng Kemot. Hei. Duh. Leha. Udah tua-tua masih pada berantem aja. Leha. Ya, nih. Nih juragan lagi meriangin. Ngapain sih tuh? Bunga amat. Yo, sini. Biarin, ntar gua kasih tau Kemot lu. Gua bilangin bini lu. Ya sono bilangin sono, yo. Atuh gua bakal ketakut gua mah dibilangin gua. Yo, Leha. Kembaliin buat tompel lu. Sini. Ya atuh juragan mendingan ini jadi waras ada Leha. Ih, nggak mau. Bodo amat. Ih. Buset. Ya. Tuh dia pergi. Aduh, aduh. Aduh, kamu lagi beriangin gua. Lah, aki-aki kemana perginya itu? Tadi lagi ngeringkuk aja kayak nomor 3. Sekarang aja udah kagak ada. Lo kan udah sehat kali, habis makan nasi sama minum susu. Ampun gua mah. Pak. Astagfirullahaladzim. Gua guyur lo, kaget-kagetin gua aja. Untung jantung gua buatan Allah. Coba kalau buatan pabrik udah gelinding. Ngapa? Ini ya ngomongnya. Tenang lo, tenang, tenang, tenang. Tarik napas. Tahan 4 tarik. Mati. Ya, ilah. Ya tenang, tenang, tenang. Ini, Tenang, udah, ngapa? udah. Ya ngapa, Tenang. ngapa? Ngapa? Laki empok. Laki gua ngapa? Sama Leha. Sama si Leha. Lah, gua pukul gimana ini ya? Di mana? Tenang, tenang. Ya. Tenang dulu. Di mana? No, di pos. Biarin deh gua samperin dia. Hapus lu, cup, cup, guyur lu. Wah, no den orangan lagi nanggok di sono no. Liatin lo sama gua lu. Gua seblok ntar pala lu sama gua lu. Agak juga, pergi juga tuh orang aki-aki. Ampun dah gua mah. Bener lu bang ya, kagak juga lu ngayap lagi sakit juga. Orang-orang istirahat di rumah lu malah ayap-ayapan kemari lu. Ngapain lu di sini lu? Yo, atuh udah sudah ada. Udah tidak ada, bohong. Enggak, gua nggak percaya kalau udah sudah ada lu. Jujur. Yo, iya. Karena si Kemot lu katanya habis ketemu sama si Leha lu ya? Yo, siapa yang bilang? Ada si Kemot yang ngomong. Orang tadi dia yang ngomong sama gua. Yo bener dia mau goro-goroin lu. Enggak lu yang jujur sama gua lu abis ini ngapain lu sini ngapain lu? Yo, atuh lu nyari angin biar seger. Cari angin udah ketahuan lagi masuk angin, pakai segala angin dicari. Dan lu udah seger. Yo, atuh udah seger. Udah seger bener udah seger. Yo, bener. Nih, gua tambahin nih lu biar lu seger tambah seger lu. Tuh, tuh, seger kan lu? Gua keramasi lu sekalian lu di sini lu. Tuh, sekalian gua keramasi lu. Nih, tuh, sekalian. Tuh. Buset. Atuh gua lagi meriangin diguyur.